collect people wife too much. And Makachukwu, if I see your wife, I go collect. And then that's You too like that side. I need to like wetin. Which side? You dey sure say no be bicycle na you use? Na normal Calabar thing, sha. That one na normal Calabar thing. Okay, who be Calabar man? Eh, na Calabar man. Ah, confirm Calabar side. Dem don answer why, yes, shey na truth. Dem say dem curse Calabar dem. That's why dem like to dey fuck up and down. I hear say they also curse Yoruba people. That's why they like bleaching. That one. Thank God say me I black. Thank God say me I black. You see my color? Yoruba are bleaching na five and six. No, no, no. Yoruba like, let me tell you now. Coke and Fanta. Na Calabar like fuck. No, Calabar like fuck. But you see Yoruba. Eh. Yoruba, ah, no, but if you they like, no, if you bleaching well well. Calabar, they like bleach. No. You wan talk about Calabar people wey sabi how to knack well. Eh. Go Akwa Ibom. Okay. No. They sabi position. Yeah, I like what you just said. Yes. Calabar people knows how to do it well. Yes. But you see, people wey like that thing well. Oh. Na Akwa Ibom. No, na Igbos. Hey! They like that thing well well. Igbo woman. Igbo women like that thing well well. Na if you want to Wetin Igbo women like na owó, cash. You know why me I know say, you know why I know say Calabar men and women dey like? See, ma tell you something. Ma tell you something, eh? If you blow Igbo woman with just arranging yourself, make you look like say you get money. Oya, wait. People go want Oya, wait. At least some. You don see so many Calabar wey dey Lagos State, eh? Their wife, they go get shop, Calabar kitchen. Their husband no go get work. That mean they go play pool. And they go dey tie wrapper. So anytime their wife say, "Oya, na to fuck." You are right. Exactly. They go dey help their, they go dey adult now. If you enter na bad thing. I don't know, but let us be clear here now. He said this thing, this But thing, you don't, That's why we get room now. Person fit enter. But you know say, Understand? I don't like this thing you talk about. I don't like this thing. You know say normally, eh, if no be skit, wetin for bring this one come out? Ataya o. Na village for the tap palm wine. Exactly. Exactly. You resemble palm wine tapper die. Thank you very much. Thank you very much. Any money go carry bicycle. You go put mouth. No, na don do mistake o. No be palm wine tapper him resemble o. You know all those people wey dey drunk for village, wey go dey talk wetin no concern them. Okay, okay, okay. Na wetin suppose go. Wey go say, "Excuse me, please." All the people go say, "Excuse me, please." Okay, chief, so so person na him kill that man. Wey go don hide, wey go speak na. You know, I tell you come this Lagos. Eh? Dem no dey na. No, dem dey get first information. Yes, if this boy dey village.